Allora, sta jurnata nni vinni a truvari Narduccio che ci è venuto a parlare del suo ultimo video, ca forsi chista è a vota buona ca annagghia l'Oscar. Gentilmente, pubblico, facciamo scrosciare le dita, così Narduccio si può lanciare liberamente. Ecco, Narduccio, diciamo, tu hai fatto una marina di video. Na vota anniasti a Sferracavallo, n'atra vota facisti u Malacain, n'atra vota facevi Fissina. Sta vota fai u scappatu di casa, ecco, ce ne vuoi parlare? Allora, tu mancu ti poi immaginari i peripezii ca appi a fari pi girari stu video. Ivi a scuppari o lagu dâ Chiana ê 5 câ matinata. Poi ivi a scuppari o Bosco Ficuzza ca stava sdilluviannu dâ bella. Poi, mentri stava cacciannu i cunigghia pi passatempu, mi viu spuntari darreri i spaddi un cosu pelusu ca nisciu dû cespugliu. Ma abbintò a tipu ca mi voleva pigghiari a muzzicuna! Dissi, sta jurnata mâ cugghivu dâ bella. Ci sparavu un colpu i lupara 'n testa, ma purtroppu u pigghiavi i sgrisciu. Poi a truppa, non contenta, mi dissi: "Ma perché non andiamo a girare a Piano Battaglia?" A Piano Battaglia, 'n menzu â nivi! Cioè, i pila dû nasu m'addivintaru stalattiti, i cristiani si stavanu lanzannu dâ stanchizza. Non contenti di questo, mi ficiru fari u bagnu nnô fiumu Oreto, senza babbiari! Mi vinni a primunia! 3 misi i policlinica 'un mi pozzu scurdari! Quindi t'arricriasti pi girari stu video? Certi voti pensu, ma cu cantaru mu fa fari a fari sta mala vita? Tutto questo perché? Pi pigghiari u schifiu d'applausu e farimi fari una fotografia câ bomboniera ntê manu! Ma si sta vota 'un mi sgancianu l'Oscar, giuru ca canciu travagghiu e fazzu u scultori. E picchì? Accussì mâ fabbricu iu a statuetta. Putissiri arricchiri.